بەتاڵم لە تاخان مسکین، بڕامان و گران دەردین، بێحس و دەنگ و بەلگین، کە بکوڤەچ و دیلبەر. دنێرم بێواتە و مەلول، خوا دڤەزیلێنم بێکار و زەلول، جێژێ ناگرم ji şêrîn û pelûl، ka bikûveç û dîlber. Ji çavan dibarê baran, hêstir ji warê ewran, felek ji bayê wîran, ka bikûveç û dîlber. Bi min re nekin bazar, eger hûn deynin bi hezar, گۆرم li ber çav girtiye zar، ka bikûveç û dîlber. Ez li sikakan peşmûrde، ev êş û sinc di gur de، ez nizanim çi qasî bi kûr de، ka bikûveç û dîlber. Kes ji min re nabe rêber، ku rast bikin nok û kember، an jî li min bixe bi kêr û xencer، ka bikûveç û dîlber. Êdî ez hîn dibim bi bar، heta laş û mêjî bibe sar، ez ê nalim û girîm bi qar، ka bikûveç û dîlber، bikûveç û